Azul akk fell-awen akk a leḥbab-iw, wigi ḥemmleɣ, wigi ur ḥmileɣ ara, as-nxedmeɣ akka. Pec, pec. Piu. Aha, ṭṭsent waɣ ma as-xedmeɣ akka. Naḥnu mizri tura, wigi umi alma d tizi mizri mot nekkini, neɣ d takritiyat, neɣ d acu, wac dexxal-ki, ad ceḍḥeɣ ass-a, ad rnuɣ azekka, ad rnuɣ slazekka. Nekkini, ma yella fell-am kemm ur ceṭṭḥ ara yiwet n ddunit, yella ur zuh ara di ddunit-agi. Qqim kan akken d aqesmud, qqim kan ttraǧu mi ma tkecmeḍ s amluj ad tezhuḍ dinna, d'accord. Imi am ḍeggreɣ lpost. Imi i d-nniɣ asma temmteḍ, ad s-teqqareḍ akken qqaren, ma nemta nezhu, mi temmuteḍ kan in-asen i yimawlan-im am ḍeggren lpost ar dinna ad tezhuḍ dinna. Teẓriḍ a madame, ruḥ ad tdawaḍ aqerru-m, nekkini xas d tamiz n lmut ad ceḍḥeɣ ass-a, azekka, slazekka, deg uxxam-iw ur ceḍḥeɣ, yehwa-yi. Am d-iniɣ asma ɛemta, ma yella kecmeɣ ɣer lǧennet, ad am-t-id-iniɣ kan, ma yella di lǧennet-nni neqqim kan akka, ulac zzehwa, Ǧiǧi truḥ ɣer zzehwa. Ǧiǧi tḥemmel ad tecḍeḥ, Ǧiǧi tḥemmel, i yerna dagi yettmuqil bunadem, mačči ma necḍeḥ d nekk d akka, ad nexdem d akka, ad aɣ-yawi Ṛebbi ar ǧihennama, wagi daɣen d acu-t, wagi wellah yeɛlem ur d-yuri akk di Lquran, d acu i d-nexdem, necḍeḥ-d akka di ddnut di yab, neɣ ur nuẓam ara, neɣ ur nẓul ara, neɣ yerna kul yiwen iman-is. Ihi nekk ḥemmleɣ ad ceḍḥeɣ, ad ceḍḥeɣ dagi di ddunit, ad rnuɣ di yaxart-iw. Zzufɣen-d ibeɛyayen-im, ha, ass-a, azekka, Ǧiǧi dima tella, ad necḍeḥ ɣef yiman-nneɣ, wac dexlet yiwen n ddunit i yellan, asma nemmet d ayen ikfa ccḍeḥ, ikfa kullec. Exactement, ihi nekk ad ceḍḥeɣ da, iwa dinna, ad necḍeḥ. Iwa dinna qqareɣ-ayen, ad tuɣ les réseaux sociaux dinna, ad tceṭḥeḍ di tmeqbert, ass-nni qqareɣ-ayen. Qqareɣ-iyi-d wa yessnen, llan ahat kter n wakka-agi llan iportables, qqareɣ-iyi-d a madame. Ahi, ad ceḍḥeɣ ass-a neɣ azekka, ffɣen-d ibeɛyayen-im, ihwa-yi. Ha leḥbab-iw.